diolch yn ewn ofyn a ennill. Mewn i mir y funud, dod o'r un ardal gyda llawn. Nes i priodi merch a oedd yn amlwg cael ei ddysgu gan ei dadau. Ac o'n i'n yr un tîm gwyddbwyll a i draw jes. Felly, dyn ni'n dod o'r un gwreiddyn y tais. Dwi'n gwir, mae'n apus sydd yn neud ni yn agos o'ch chi'n gilydd. Ac ydy gwir, wedodd David just nawr yn termau yr ymgyrchu a stach yr 80au. A dwi'n taro fi bore mae'n Carno, be sydd wedi newid. Er yr ymgyrchu caled yma, er y gweithredu yma, er y polisiau dyn ni'n llunio a'i gyflwyno, be sydd wedi newid o ran diogelu ein cymunedau Cymraeg ni? Pwy sydd ar grym heddi? Pwy oedd ar grym chwarter canrif yn ôl? Wel, y gwir plaen amdani yw bod e ddim wedi newid. Dos ddim wedi bod yn y maes yma. Rhyw chwarae ar yr mylwm sydd wedi bod. Rhyw troi a tîm droi. Diffyg arweiniad dybryd gan wleidyddion ar bob hain o gymdeithas. Erbyn heddi, gallu ddim troi rownd a beio pobl yn Llundain. Gallu ddim troi rownd a beio pobl sydd ddim yn deall y Gymraeg. Mae gyda ni grymoedd. Mae gyda ni'n gallu i wneud ac i newid pethau yng Nghymru. Gall pobl, mae'r fflachan wedi bod yn symud y gwmpas o un pen i'r llall, o un flwyddyn i'r llall. Hyd yn oed yn y flwyddyn diwetha. Cyfarfod gyda Carwyn Jones, dim ni sydd yn gorfodi awdurdod lleol i adeiladu tai. Cyfarfodydd gyda arweinwyr siroedd, dim ni sydd yn neud e. Y swydd y Llywodraeth Cymru sy'n gorfodi wneud e. Cyfarfod gyda pennaeth yr adeg cyllunio yn Nghaerdydd. Dwi ddim yn gorfodi, le gyd yn un gwneud, ydy edrych ar yr holl sefyllfa yn wrthrychol. Pawb yn ysgoi cymeryd y cyfrifoldeb. Pawb yn dangos methiant o ran yr weiniau. A mae hynna'n cynnwys, mae'n ofid calon gen i ddeud hyn. Mae hyn yn cynnwys canran helaeth iawn yn bobl, Cymru Cymraeg, uchel i barch, parchus mewn safleoedd o awdurdod. Mae'n ofid calon. Mae'n ofyn calon gen i ddweud, yn ystod y Steddfod Dinbych eleni, pawb yn canmol y Steddfod, a llwyddiant yn hygoel y Steddfod. Mewn ardal lle mae 300 o'r boblogaeth yr ardal llai yn siarad Gymraeg iawn. 300 llai o'r boblogaeth yr ardal yn siarad Gymraeg, na godd yn siarad Gymraeg, trwy fytha oedd y Steddfod yn Dinbych. Be sydd wedi newid? Chwod, un o'r pethau chi'n chwilio am yna, chi'n chwilio am rhywbeth sydd yn goleuno. A mae rhaid i ni ymddeheuro fel gymdeithas i bobl Carno. Mae yna camgymeriad. Fan hyn, Carno, Canol Cymru. Dyma goleudi. Cariad at Carno. A dyna ni fod yn galw hwn Carno, Calon Cymru. Ac mae Carno wedi dangos bod na modd. Bod na modd newid penderfyniadau. Bod na modd llwyddiant i gael newid mewn polisiau. Falle bod yna elfen o look, falle bod yna elfen o saigod amseru, dwi ddim yn gwybod. Ond dros y flwyddyn diwetha, fel oedd Emir yn sôn amdano nawr, dyna un o'r pethau bychain sydd wedi rhoi yn sicr i fi y calon i symud ymlaen gyda'r ymgyrchu a gyda'r gweithredu dros y Gymraeg. Diolch beth amdano fe. Diolch beth am Carno, a llong gyfarchiadau i chi. A mae rhywbeth yn hwnna'n does. O'n i'n afod un person o Carno, a dwi'n byw yn Carno. Mae'r criw bach o bobl yma, gyda cydweithrediad a cydweithio gyda aelodau'r cymdeithas, wedi llwyddo i dangos bod yn bosib i newid y drefn. Bod yn bosib i ni gael llwyddiant a bod yn bosib i ni sicrhau trafodol i'r Gymraeg. Wel, beth yw y Gymraeg? Beth yw iaith?
Cymdeithas o bobl yw iaith. Dyna beth yw iaith. Cymdeithas o bobl. Dim rhwydwaith, dim cyfrwng, dim sefydliad, a dim digwyddiad mae'n un yma'n drawd. Cymdeithas o bobl yn byw yn y Gymraeg. Yn byw ac yn bod yn y Gymraeg, yn cymdeithasu yn y Gymraeg. Dyna beth yw diwylliant. Dim llyfr, dim darn o faddoniaeth. Mae hwnna yn gwreiddio allan o gymdeithasu, o gymdeithas o bobl sydd yn byw ac yn bodoli yn y Gymraeg. Ac o'n i bai. O'n i bai bod gyda ni cymunedau sydd yn byw yn y Gymraeg, o gall y Gymraeg parhau, gall y bodoli, ddim yn byw. Dim Cymraeg o iawn ydw hwnna. Bydd e'r rhywbeth byddwn ni'n ymbathu yn ddo. Unwaith y mis, unwaith y wythnos, unwaith y flwyddyn. Lle bynnag dych chi'n byw. Mae'r rhaid i sicrhau dyfodol cymunedau Cymraeg. Yn wir, dyma beth oedd prif y canolbwynt dadleuon a ymgyrchoedd enbyr nôl yn y 70au. A dyna oedd canolbwynt yn ymgyrchoedd ni yn yr 80au hefyd. Be sydd wedi newid? Degawd diwetha, lawr 2%. 74 cymunedau a dros 70% siarad Cymraeg i lawr i 39 o cymunedau yn siarad Cymraeg yn fy hyn. Mae dros 70% yn siarad Cymraeg. A fe bydd hi ymhen degawd. Nawr, petai gyda ni gweledigaeth ac arweiniad, mi fysa bod yna roi ysgytwad go iawn i bobl sydd mewn safleoedd lle gallan nhw cael rheoli. Mi fysa fo wedi arwain at newid go iawn. Yr un sydd wedi digwydd yw bod y Llywodraeth wedi ceisio prynu amser, wedi cynnal gynhadledd, wedi cynnal cyfarfodydd. 10 mis ymlaen, lle ydyn ni? Os unrhyw ddatganiad, o ddifrif sy'n cael ei wneud dros y 10 mis diwethaf, gan unrhyw un, heb law am, mae'n rhaid wneud rhywbeth, sy'n rhoi i chi y goleuni, y cyfle, yr ysbrydoliaeth a gafwyd gan lle bach fel hyn, Carno. Sori Carwyn, Carno sy'n rosbrydu fi, a dim Carwyn Jones a Llywodraeth Cymru. Mae'n drwg gen i. Dyn ni wedi gosod ger bon Llywodraeth Cymru 6 o pethau gellir ei gwneud nawr i sicrhau bod sylfaen a sylfaenu ar gyfer y Gymraeg yn gryfach at y dyfodol. Mae'r rhain yn pethau gellir ei weithredu nhw ar ôl nawr. A dwi eisiau dynnu un rhagon bod chi'n meddwl bod ni'n siarad yn ystrydebol. Dwi'n rhoi un enghraifft syml iawn iawn i chi ac yn hollol fwriadol cyrraedd yn ôl at rhagfyr diwethaf. Mis Rhagfyr diwetha, yn yr araith yn Caernarfon, nes i gyfeirio at y ffaith bod addysg oedolion yn y gymuned yn cael 5.6 miliwn o bunnau o arian. A bod llai na 2% o'r arian yna yn cael ei wario ar addysg oedolion yn y gymuned trwy gyfrwng y Gymraeg. Llai na 2%. Dwi'n ail ddweud y geiriad, addysg oedolion yn y gymuned. Llai na 2% o'r arian yna gael ei wario at addysg i oedolion y gymuned yn y Gymraeg. So, gallwch chi rhoi heddi, fori, canllawd. Newid y canllawd i oedolion y lleol, i rai sy'n cael y grant i yma, sefydliadau addysg bellach, a deud bod rhai nhw'n cysnodi hyn hyn o gyllideb yn benodol ar gyfer addysg i oedolion y gymuned trwy gyfrwng Gymraeg. Os yna gwerth ychydig dros miliwn o bunnau. Ychydig dros mi rwy'n mynd. Bron, gymaint mentriaethau Cymru i gyd i gael. Mae mor syml a hynny. Brawddeg mewn canllaw sy'n mynd allan nawr. Gweithredwch y gwaith yma trwy gyfer Gymraeg. Sicrhewch addysg o'n gwneud trwy Gymraeg. Os oedd ych chi'n gwneud e, rhowch eich rhywun arall yn ymwneud gwneud e. Mae mor syml a hynny. Miliwn o bunnau yn ychwanegol ar gyfer Gymraeg dros nos. A mae'r un beth yn wir, ymaddysg Gymraeg yn ysgolion ac yng Nghymru canllawiau cynllunio awdurdod lleol. Ac awdurdod lleol, pa awdurdod lleol yng Nghymru sydd efo strategaeth ar gyfer y Gymraeg? Mi oedden ni chwarter canrif yn ôl
yn galw ar awdurdod lleol I linio adroddiad pwnc, dadansoddio'r manwl yn nodi'n union bydd y sefyllfa'r Gymraeg, beth ydi angen I ddiogelu, I ddatblygu, I arwyddo ac I gefnogi'r Gymraeg. Does dim un gan cynnwys Gwynedd, does dim un awdurdod lleol yn Gymru, gyda dogfen o'r math yna. Felly, pwy mae hap fasnachol dod o gwmpas o lle, a ddefnyddio eich angen adeiladu 500 o ddair neu 200 o ddair, mae'n un a mae'n draw, yn sylfaen diathusol o ddadansoddiad o sefyllfa'r iaith yn yr ardal, neu yn yr hanfod. A mae'r un beth yw wir gyda'r cynllunydd y blygu lleol. Mae rhywun rhywle dienw yn deud bod angen adeiladu hyn o ddau ar draws Cymru, does dim sylfaen cadarn gen unrhyw un awdurdod lleol yng Nghymru I ddatle yn ei herbyn e. Felly, mae'r awdurdod lleol yn byw ar Llywodraeth Cymru, byw ar awdurdod lleol a sneb yn neud i'n byd. Dyma'r cyhoeddiad felly, bydd ni ddeud, blwyddyn yn ôl, deg mis yn ôl, mae'r ymgyrch yn mynd dymhau ac mynd i ddwysau. Rhagwyr 40, dyn ni'n cychwyn trwy cynnal rali yng Nghyrdi, yn Aberystwyth, am 11 o gloch. Mae'r rali yna yn gwneud datganiad o fwriad clir I Lywodraeth Cymru, I awdurdodau lleol ac I sefydliadau cenedlaethol eraill, dangoswch chi bod chi o ddifri. Os nad ych chi o ddifri, dangoswch ni bod ni o ddifri. Just trochi fyny, rhagwyr yr unfed y dde, y pedwerydd y dde. Just trochi fyny. Anogwch eich ffrindiau I troi fyny. Man cychwyn. Gwnewch y pethau bychrau. Peidiwch â cychwyn sgwrs dan e. Heb deud beth yn Gymraeg. Peidiwch beth gwylio, neud eich Lloegr. Gwylwch diolch yn fawr ar ddiwedd y sgwrs. Dwi'n gwylwch yn fawr y Lloegr. Dwi'n cael bach basic yn ddim. Cardi, mae'n bwysig I fi. Dyna di'r camau bach gan arwain at y newid mawr. A dyma'r cam bach gan arwain at y newid mawr, dyna ni wedi dysgu o Carno. Mae'n amodd I newid sefyllfa. Mae'n amodd I newid penderfyniad, a mae'n amodd I sicrhau dyfodol I Gymraeg. Diolch yn fawr.